Di'ak, dadeer di'ak, belun sira hotu, dadeer di'ak mós ba Pepe. Dadeer di'ak mós ba Jana. Di'ak ka lae, Jana? Oh, di'ak loos. Jana, dadeer tiha oh loos, ita tenke fase liman ho hand sanitizer antes ita hahú ita-nia programa Kafé Dadeer, husi Limos alias Liman Mos. Oke, rádiu ouvintes no mós telespetadór sira hotu, espera katak ita-boot sira dadeer ne'e ho kondisaun no novidades ne'ebé mak sempre di'ak iha ikus husi fim de semana, sesta-feira ohin nian. Iya, balu-balu halo hela planu aban atu lego karik, kalma ita-boot sira nafatin, lalika lego-lego, di'ak liu lego iha uma. Loos kedas, rádiu ouvintes no mós telespetadór sira, maluk sira ne'ebé akompaña live streaming RTTL nian Facebook no mós YouTube. Ba edisaun ohin nian, ami nafatin enkoraja ba ita-boot sira hotu atu bele hakmatek iha uma nafatin. Karik ita-boot sira la iha atividade ne'ebé importante iha liur, tuur hakmatek iha uma, hamutuk ho Kafé Dadeer, hodi bele hatene informasaun ne'ebé mak ami bele oferese ba ita-boot sira iha dadeer ne'e liuhusi jornál diáriu sira. No mós ho konversa ka sesaun dada lia ho bainaka ba edisaun ohin nian ne'ebé mak ami konvida. Ita-nia bainaka iha tiha ona, labele hatete sai lai. Tanba ohin ita hamoos ita-nia liman ho hand sanitizer, jadi ita-boot sira dehan tenke sei, sé mak ida-ne'e atu enxe programa Kafé Dadeer. Loos kedas, alende ida-ne'e mós sei iha mós informasaun husi Diresaun Tránzitu, PNTL ninian, nune'e mós husi Diresaun Nasionál Meteorolojia no Jeofízika. Tanba ne'e, rádiu ouvintes no mós telespetadór sira hotu, ohin loron mós ami hakarak atu hato'o espesialmente ba maluk sira ne'ebé mak ohin loron karik, ohin loron ne'e hanesan sai hanesan loron espesiál ba sira. Iya. Karik sira ohin balu halo aniversáriu, ami balu fó aniversáriu kazamentu nian. Sin. Ne'ebé ami fó parabéns ba ita-boot sira hotu ne'ebé mak ohin loron sesta-feira ida-ne'e. Loron 12, ne'e nu'udar loron espesiál ba ita-boot sira hotu. Hanesan ita-nia estilista Fernandes Sábio ne'ebé mak ohin halo aniversáriu mós. Entaun, parabéns. No mós ho irmaun Ricky Jerónimo ne'ebé mak ohin halo tinan mós. Oke, parabéns ba ita-boot sira hotu. Di'ak, ita kontinua ho jornál diáriu sira ne'ebé mak ohin loron iha ona meza Kafé Dadeer nian, hanesan iha Diáriu Timor Post nian, rádiu ouvintes no mós telespetadores, governu fó solusaun la'ós razaun. Di'ak, iha Diáriu Timor Post nafatin, iha pájina ekonomia nian, iha ne'ebá publika katak ekonomia mikro bele la'o maibé tenke prepara ijiene. Tuir fila fali, komunidade barullu hasoru polísia. Ita la hatene komunidade sira barullu hasoru polísia tanba problema saida. Sosa de'it jornál Diáriu Dili Post hodi bele haree informasaun kompletu iha ne'ebá. Di'ak. Nafatin iha pájina ekonomia nian, rádiu ouvintes no haree-na'in sira hotu, iha ne'ebá publika sasán la folin tanba movimentu ema menus. Tanba ita hatene katak agora daudaun ida-idak hakmatek iha ida-idak nia uma, balu-balu atu bá merkadu mós ladún, tanba transporte mós ladún halai. Tanba ne'e, ya, sasán ne'ebé mak ita-nia belun sira ne'ebé mak fa'an, sei ladún folin ho di'ak. Tuir fila fali husi jornál Diáriu Dili Post nian, rádiu ouvintes, Parlamentu Nasionál simpatia ba liña frente. Oke, ita kontinua, Jana, husik tiha pájina ekonomia, Jana hakat liu ba pájina opiniaun nian. Iha ne'ebá publika Orsamentu Jerál Estadu tinan 2021 to'o iha ne'ebé ona, ne'e opiniaun. Sei iha tan? Sin, tuir fila fali, informasaun husi jornál Diáriu Dili Post nian, provável kazu pozitivu importa klandestinamente. Oke, Jana nia maneira, belun Pepe mak tenke lee to'o hotu. Sin, ha'u-nia informasaun iha ne'ebé pájina dahuluk nian maka ne'e, karik iha mós pájina daruak nian, husi seguransa nian ka lae. Iha seguransa ho defeza nian iha pájina datoluk nian, PNTL no ekipa Tasi Mós dezinfeta área risku COVID-19. Ne'ebé ita haree ba iha ekipa Tasi Mós nian ne'ebé agora hahú fila fali sira-nia servisu hodi halo dezinfeta ba iha área risku COVID-19 sira, ne'ebé bom trabalho ba maun-alin sira, imi na'in hira ho servisu esforsu ita-boot sira voluntarismu. Espera katak ho ita-boot sira-nia fuan boot, domin boot ne'ebé halo servisu ba ida-ne'e nian, bele lori buat ne'ebé maka di'ak pozitivu ba iha ita-nia rai doben Timor-Leste. Iya, nafatin maske sira halo servisu, nafatin sira mós tenke kuidadu sira-nia saúde. Loos kedas, tanba ita hatene katak vírus corona, oras ne'e daudaun iha kapitál Dili, tuir informasaun ne'ebé mak ita hatene katak aumenta aas. Tanba ne'e ita nafatin fó avizu ba ita-nia rádiu ouvintes no mós telespetadores sira ne'ebé maka iha uma, nafatin iha uma de'it, karik atu sai, keta haluha uza máskara, karik atu fila fali ba uma, keta haluha, tenke hetan Limos hand sanitizer, ne'ebé maka iha 70% alkohol, ne'ebé maka iha ne'e, hodi bele fase ita-boot sira-nia liman. Ne'ebé ke di'ak tebetebes atu hamate baktéria ne'ebé mak bele iha ita-nia liman. Loos, sasán ne'e hanesan sasán produtu lokál nian, ne'ebé mak husi ita-nia maluk timoroan balun ne'ebé maka halo produsaun ba ida-ne'e. Liu ba sira ne'ebé maka seidauk hetan, bele hetan, maibé atu hatene kona-ba produsaun hirak-ne'e ne'e, halo oinsá nia prosesu, oinsá, akompaña de'it programa Kafé Dadeer, hodi hatene kona-ba bainaka ba edisaun ohin ninian ne'ebé ami sei konvida diretamente iha programa Kafé Dadeer. Maibé kalma lai, seidauk to'o, seidauk to'o nia tempu. Ba haree-na'in no rona-na'in sira hotu, ami selalu hato'o dadeer di'ak ba maluk sira hotu ne'ebé mak haree ami ka rona ami-nia lian husi live streaming, ami dadeer di'ak ba ita-boot sira hotu ne'ebé mak iha tasi sorin ka mota sorin ne'ebá mak akompaña hela programa Kafé Dadeer. Ba sira ne'ebé mak oras dadeer, ami-nia bondia. Ba sira ne'ebé mak oras kalan ona, ami-nia bonoite ba ita-boot. I ba sira ne'ebé mak oras meiudia mós boa tarde ba ita-boot sira hotu. Oke, tanba ne'e rádiu ouvintes no mós telespetadores sira hotu, iha ne'e Jornál Diáriu Timor Post nian iha pájina daruak ninian, ne'e ohin Kapitál no Edukasaun ita la konsege atu fó-hatene ba telespetadores sira katak iha Jornál Diáriu Timor Post nian iha várias informasaun ne'ebé mak kompletu iha área polítika ninian, iha sosiál ninian, seguransa no defeza, ekonomia, edukasaun, no mós ho entretenimento ninian. I Kapitál no Edukasaun ninian, prosesu aprendizajen online, difikuldade ba estudante. Sin, dala difikuldade ida mak iha liña pakote internet nian, ya? Nah, sin, pakote internet ka liña internet nian ne'ebé ke iha ita sente durante ladún di'ak. Ne'ebé ba estudante sira, ita-boot sira mak fuan boot, korajen de'it ba, atu hatene buat ida, tenke lakon mós buat barak. Inan-aman sira mós tenke suporta oan sira, sosa netik pulsa ne'e to'o be 10 ka 20 dólares ne'e para labarik sira bele fokus estudu online ho di'ak. Fokus, fokus, maibé labele dehan FB mak lampu matak fali, ida-ne'e mós ladún di'ak, ke kuandu fokus ba matéria, ita-boot sira tenke fokus de'it ba matéria ne'ebé mak ita-boot sira atu asesu. Sin, belun Jana, tuir loloos, oras ne'e daudaun ita-nia belun sira husi Diresaun Tránzitu, Polísia Nasionál Timor-Leste, ne'ebé mak sei hato'o informasaun ba ita hotu kona-ba rodoviária ba edisaun ohin ninian iha kapitál Dili. Liuliu iha sesta-feira ne'e sei iha mós rekapitulasaun husi 13 munisípiu. Sin. Maibé, ita la hatene ita-nia belun sira husi PNTL preparadu ona ka seidauk. Ne'ebé karik preparadu ona, tempu ne'e ami sei entrega ba ita-boot sira. Halo favór. Rádiu ouvintes no mós telespetadores sira hotu, belun Jana ne'ebé ke fina akompaña liubá, vídeo ne'ebé ke furak hatudu katak atividade husi kompañia ida ne'ebé maka kaer husi joven foin-sa'e ida. Ne'ebé mak iha ne'e ita sei ko'alia kona-ba entrepreneur foin-sa'e. Ne'ebé foin-sa'e ne'e mai ko'alia kona-ba ninia kompañia ne'ebé maka daudaun ne'e hala'o hela atividades ne'ebé mak hanesan ohin ita akompaña iha imajen ka vídeo ne'ebé mak fó sai, loos ka lae? Iya, balu-balu dehan ne'e, ami baibain sosa hela sá, nia na'in mak ida ne'ebé kalma. Sira kuriozu loos. Oke. Sira kuriozu loos, sira sempre akompaña be iha rádiu no televizaun, sira sempre hetan na'in ne'e nia oin iha ne'ebá. Oke, tanba baibain iha ne'ebá mós halo promosaun hotu. Loos kedan. Entaun prontu, bele aprezenta de'it ita-nia bainaka ohin loron nian ba ita-nia Rádiu Vintage no mós telespetadór sira. Oke, ko'alia-ko'alia belun Pepe. Ita-nia bainaka nia naran iha ha'u laiha mak ne'e. Oh, iha laiha. Entaun iha ha'u iha tanba ha'u hatene hela bainaka nia naran. Tanba hatene kleur ona ya. Oke, di'ak Rádiu Vintage no mós telespetadór sira hotu, bainaka ba ohin loron nian maka Señór Stephen Sales Luis, nu'udar diretór kompañia Sales Luis LDA. Olá, loron di'ak, dadeer di'ak ba maun Sales Luis ka maun Stephen. Ya. Bom dia, bom dia ba maluk telespetadór sira, bom dia ba maun Pepe ho mana. Obrigadu ba konvite mai to'o fatin kafé dadeer nian. Sin. Oke. Ohin maun be sai husi uma ne'ebé mak mai to'o iha ne'e? Sai husi uma mai liu. Sai husi uma mai liu kedas kafé dadeer. Uma ne'ebé? Uma langsung mai iha ne'e. Uma Bidau ka? Uma Palapasu. Palapasu. Palapasu iha ne'ebé, Bidau iha ne'ebé? Oke. Bidau sala produsaun. Oh, ne'e kompañia nafatin, eh. Mais ou menus be, ohin tesik mai ne'e, mais ou menus bele konta took uitoan be situasaun be jerál tuir ita-boot nia observasaun husi Palapasu tesik mai ne'e oinsá? Ya, hakmatek, ita haree lockdown, ita movimentu kareta menus, i ita mai ho dalan ne'e mamuk, depois ita liu husi tasi, hateke uitoan tasi para reflesaun, entaun momentu inísiu to'o agora ne'e, haree diferensa dook uitoan, kontente uitoan dalan mai. Oke, furak loos. Rodoviáriu la'o normál. Sei di'ak liután liu husi tasi. Ne'ebé belun Zana, ita-nia Rádiu Vintage no telespetadór sira kuriozu. Agora sira hatene ona na'in ba be kompañia be Sales Luis ne'e maka agora daudaun mak Señór Stephen. Maibé sira mós hakarak atu hatene uitoan kona-ba be background husi be maun Sales, maun Stephen ninia be hahú estudu iha ne'ebé, depois remata ne'ebé to'o ikus mai iha ne'e para depois ita bele tama fila fali ba iha be kompañia ne'e rasik saida mak produsaun saida mak halo iha ne'ebá. Ne'ebé halo favór maun bele introdús hela ita-boot nian. Ha'u-nia estudus ha'u iha Eskola Portugeza Dili, eskola agora Eskola Portugeza Rui Sinati nian. I to'o remata iha ne'ebá, sekundáriu remata iha ne'ebá, depois bá kontinua ha'u-nia estudus iha Portugal. Kona-ba enjeñaria kímika nian, i entaun ha'u iha koñesimentu uitoan kona-ba kímika, ne'e ha'u mai iha ne'e, halo fali buat ho koñesimentu ne'ebé ha'u hetan, mai aplika fali iha ne'e, mai halo fali produsaun ba hand sanitizer, atu bele responde ba merkadu nia hakarak, no mós dezenvolve mós ha'u-nia rai, liuhusi parte ida-ne'e, atu nune'e ita hamenus dependénsia ba rai liur, ita iha rasik ita-nia produtu iha rai laran. Sin, ida-ne'e mak ha'u-nia koñesimentu ne'ebé ha'u iha mai to'o iha ne'e. Di'ak, ko'alia kona-ba kompañia Sales Luis LDA ne'e. Karik ita bele hatene kompañia ne'e funda horibainhira, mana? Kompañia funda iha fulan Marsu 2020. Fulan ida-ne'e halo tinan ida. Oh, fulan ida halo tinan. Halo tinan ida. Entaun, kompañia ne'e mosu husi jardín uma kotuk, normalmente, hanesan inglés ema dehan backyard. So, ami komesa uma kotuk iha jardín uma kotuk, ha'u momentu lockdown primeiru. Entaun, ne'e, ha'u mai ho ha'u-nia ideia, ha'u-nia kriatividade, ha'u halo destiladór, entaun komesa husi uma kotuk, boot beibeik, to'o agora. Agora ami iha fatin própriu ba ami-nia produsaun ona. Maibé foufoun inísiu ne'e, ami komesa husi uma kotuk ne'e, garajen ki'ik ida, mak ami uza ida-ne'e, ho mákina destiladór ki'ik, maibé agora mákina destiladór boot ona. Mákina sira-ne'e ita halo rasik iha ne'e hotu, mákina destiladór ba álkol nian ne'e. Ita foti husi besi aat sira. Entaun, kompañia ne'e mosu husi ne'e. Istória kompañia ne'e mosu husi uma kotuk. Depois, ezijénsia merkadu nian, ita haboot tan ba, buka fali fatin boot tan para atu bele armazena sasán sira-ne'e hotu. Oke. Ida-ne'e bele dehan istória badak ida husi kompañia ne'e refere. Oke, razaun, maun bele fó razaun tanba sá mak ita-boot sira harii ita-boot sira-nia kompañia ida-ne'e? Oh, kompañia ne'e ami harii tanba momentu lockdown primeiru, i wainhira ita deteta vírus COVID primeiru iha Timor. ita haree eskasez iha merkadu ba hand sanitizer nian, falta hand sanitizer, presu hand sanitizer nian folin sa'e. Entaun, ha'u inisiativa, ha'u-nia kriatividade, ha'u-nia saida, entaun, iha lockdown, aproveita lockdown, la halo tuir iha uma, mosu ideia saida, konstrui mákina destiladór álkol nian. I ha'u iha koñesimentu kona-ba produsaun álkol, entaun, ne'e, mosu destiladór ki'ikoan, halo tiha, prodús álkol mai, depois hadi'a uitoan-uitoan, to'o di'ak, sin. Oke. Ideia ne'e mosu tanba iha lockdown tinan kotuk nian ne'ebá, loos ka lae? Ba, ema barak kuandu iha momentu ne'ebá lockdown, ema la halo buat ida, iha barak uluk ne'e komesa hanoin ona kriatividade ka saida de'it mak atu halo. Saida mak tenke halo. Kompañia ne'e hanoin atu kria kompañia ida para atu halo buat ida para ajuda ka fó benefísiu ba ema seluk, loos ka lae? Sin. Mas ema sei ita-boot sira kompañia ne'e produtu saida mak ita-boot sira halo? Agora daudaun ita halo produsaun ba hand sanitizer. Ba hand sanitizer. Hand sanitizer. Maibé ita iha planu ba futuru bele halo mós produsaun ba soru, aguardente, no mós seluk tan, sin. Nia mosu fase pandemia ne'e ka? Sin. Produtu hand sanitizer liu mós ne'e? Sin, mosu fase pandemia COVID nian, tinan kotuk ne'e, sin. Hanesan entrepreneur foin-sa'e, momentu ida-ne'e lori mós sorte ita-boot hodi prodús liu mós? Sin, foun-foun ne'e ami halo produsaun, maibé depois iha impaktu uitoan, merkadu ema ladún sosa. Depois ami atu taka kompañia ne'e sala. Depois hetan enkomenda derrepente husi organizasaun sira, hanesan WHO, entaun halo ami, UNICEF, entaun halo ami kontente. Tanba sira bele fó konfiansa mai ami, entaun ne'e ami atu taka maibé ho ne'e halo motivasaun, depois ami halo produsaun, komesa ne'e, komesa ami deliver tiha sira-nia order. Ami hetan order seluk, depois mosu programa sesta bázika governu nian, ho sira-nia programa ne'e ajuda tebes ami, tanba sira bele enkaixa ami-nia produtu álkol iha sesta bázika laran. Maski la'ós obrigatóriu, maibé ami kompañia barak ne'ebé hili hand sanitizer hodi tau iha sira-nia sesta bázika laran. I ida-ne'e mak halo ami hodi bele merkadu ne'e hodi di'ak ba fa'an hand sanitizer. Iya, hanesan ohin maun dehan katak kompañia ne'e iha fulan ne'e atu halo tinan ida. Sin. Durante ita-boot sira halo ita-boot sira-nia servisu iha kompañia Sales Luis ida-ne'e, ita-boot fó ona servisu ba ema na'in hira? Ami agora staff ne'ebé permanente, ami na'in 12 orang. Inklui ha'u 13, 13. Maibé part-time ne'e, hamutuk ho part-time, ami 25 pessoas. 25 pessoas ne'e atualmente, tanba ami servisu loron la iha order. Maibé wainhira iha order boot, ami halo tan shift kalan nian, aumenta tan 25, totál 50 pessoas. Maibé ida-ne'e ba part-time ne'e. Agora permanente ami 13. 13. Oke, permanente 13, Bronzana. Sin, part-time nian mós iha tan. Oke, entaun prontu, ita ko'alia kona-ba ita-boot sira-nia produsaun ne'ebé ohin dehan halo hand sanitizer, liu mós, liman mós ne'e. Mais ou menus, ha'u hakarak atu hatene kona-ba ninia prosesu atu halo hand sanitizer. Ko ita sai hanesan ne'e bele konta uitoan ba. Nia prosesu ne'e ida prinsipál ne'e, iha halo hand sanitizer ne'e mak ita atu hetan álkol ne'e. Atu hetan álkol ne'e. Entaun atu hetan álkol ne'e, ita uza raw material ne'e hanesan tua mutin, ou ita uza tua raw material ne'e hanesan masin-midar, ho tomate, ho derok, ita halo fermentasaun. Entaun, prosesu ida primeiru ne'e, raw material ita bolu hanesan mast. Ita bolu mast. Depois, iha prosesu ba mast, ita atu extrai álkol husi mast, ita bolu destilasaun, ita halo destilasaun. Entaun, prosesu destilasaun ne'e mak ita foti álkol ne'ebé iha mast ne'e nia laran, se tua mutin ou fermentasaun husi derok, tomate ho masin-midar ho fermentu. Entaun, ita extrai tiha álkol ne'ebé iha. Depois ita halo filtrajen, ita halo separasaun ba ásidu sira-ne'e ho metanol, ita foti etanol ne'ebé puru. Depois ita uza ba mixing iha hand sanitizer. Iha mixing hand sanitizer ita uza gliserina ou hydrogen peroxide. Sin, ou purified water. Entaun, ita bele dehan katak produsaun ne'e uza produtu lokál, eh? Hanesan tua mutin, hanesan tomate ohin temi. Sin. Oke, ne'e produtu sira ne'ebé mak temi ne'e, mais ou menus, produtu hirak ne'e, ne'e, hanesan ne'e naturál ka, hanesan tua mutin karik, oinsá ita-boot sira bá hetan diretamente husi ida ne'ebé, hanesan tomate karik. Hanesan kedan husi hun ka oinsá? Hanesan depende ba kuantidade ne'ebé ema order. Hanesan ami iha ema order kuantidade boot, ami sosa to'o mutin barak, tanba to'o mutin ne'e, wainhira nia mai, nia preparadu tiha ona para tau destilasaun ona. Nia prontu tiha ona para tau destilasaun. Maibé wainhira ami uza tomate ho derok ho masin-midar, ho fermentu, ami presiza hein 14 dias para fermentasaun. Entaun, depende ba ema order hanesan ha'u dehan. Produtu importadu ne'ebé ita uza mak hanesan masin-midar. Masin-midar ita uza ho fermentu, tanba ne'e ita labele asesu rai-laran. Ho ida-ne'e rua de'it mak ita uza importadu, ho masa sira-ne'e, sticker sira-ne'e ita halo nafatin rai-laran, maibé sortan nafatin mai sira rai-liur. Ida-ne'e hanesan difikuldade ita atu hetan rai-laran nian. Hanesan gliserina mós, ita bele halo produsaun rai-laran, liuhusi separasaun ba, ezemplu, sira halo sabaun ne'e, óleu vejetál ne'e, sira halo sabaun, iha sabaun ne'e mak produtu prinsipál, by-product ne'e gliserina, maibé ita seidauk iha indústria ne'ebé halo sabonete ne'ebé ke barak, entaun ita atu hetan gliserina susar. Depois agora ami foku hela ba hand sanitizer, seidauk bele ba gliserina, entaun gliserina mós sei sosa hela husi liur. Hydrogen peroxide. Ita iha ona, ita halo hela estudu sira oinsá atu troka hydrogen peroxide ba bee ne'ebé ásidu, 2.5 pH nian, bee ne'e. Sin. Oke, belun Jana, ita nafatin atu ko'alia, kontinua konversa to'o ohin kala hahú uza produtu ida-ne'e, nia prosesu la'o hanesan ne'e. Maibé ikus mai to'o iha ne'e para ema atu be fasil. Fasil liman. Ema atu uza ona, ema atu uza ona ne'e. Ita nafatin kontinua konversa ho nafatin ho maun Steven. Entaun, Rádiu Vintage no mós telespetadór sira, no mós maluk sira akompaña husi live streaming Facebook no YouTube. Ita-boot sira bele fó komentáriu ba, depois karik ami bele fó diretamente ba bainaka atu bele responde. Entaun, ita sei nafatin iha programa Kafé Dadeer, akompaña lai anúnsiu balu tuirmai. Oke, sei nafatin iha programa Kafé Dadeer, Rádiu Vintage no mós telespetadór sira, i maluk sira akompaña husi live streaming RTTL no Facebook. Iha ne'e ha'u atu haree de'it ita-nia maluk sira akompaña hela daudaun ne'e, Señór Manuel Ricardo ne'ebé akompaña hela, ami-nia dadeer di'ak STCF iha Portugal ne'ebá. Malaka Dasi Hunu Kaileba, bondia RTTL, Kafé Dadeer, maluk timoroan hotu, saúde ita-nia liman rasik, fase liman beibeik, uza máskara atu prevene COVID-19. Bino, bondia Kafé Dadeer, ita di'ak hotu husi moras alvu COVID ida-ne'e. Nilia, bondia Kafé Dadeer, Tomás, Alto, Rosa, bondia Kafé Dadeer ba ita-boot sira hotu. No belun Jana, ita nafatin kontinua konversa ita-nia bainaka ba edisaun ohin nian. Orsida mós sei cek fila fali husi YouTube nian. Kontinua cek. Agora ida-ne'e foin Facebook nian. Sin. Oke, belun Pepe gosta fahe tempu ya. Atu nune'e bele haree ita-boot sira-nia komentáriu. Nia primeiru Facebook tiha lai, foin YouTube. Ita-boot sira kalma. Ita-boot sira-nia komentáriu sei lee. Di'ak, ita kontinua nafatin ba Limos. Oke. Liman mós. Jana tal promo, mós la jadi. Oke, maun. Ohin maun esplika ona kona-ba prosesu wainhira ita-boot sira prodús hand sanitizer ida-ne'e. Maun bele esplika uitoan step por step ya, wainhira atu uza ida-ne'e dehan layak pakai. Oh, step step atu hand sanitizer ne'e. Wainhira atu uza ona. Atu uza, entaun, ita normalmente loke, depois ita tau iha liman, tau uitoan de'it. Ita uza ona, ita kose ita ema-nia liman liu, para bele hamate vírus ne'e. Oh, sin. Oke. Entaun, sin, tanba saida mak álkol ne'e, nia bele hamate, hand sanitizer bele hamate vírus. Hand sanitizer ne'e kontein nia active ingredient ne'e mak álkol. Ida-ne'e mós sira sei reaje. Saida? Alkohol. Álkol ne'ebé iha ne'e mak sei reaje hasoru vírus ne'e. Entaun, iha tuir rekomendasaun WHO nian, álkol persentajen liu mais que 60% mak bele kombate vírus sira-ne'e. Sin. Entaun, iha hand sanitizer ita uza gliserina, ita uza gliserina atu nune'e moisturize ita-nia liman, para ita-nia liman keta maran demais wainhira álkol tama. Depois, i 70% ne'e ne'e para nia bele mantein ita-nia liman kleur uitoan para nia bele halo reasaun hasoru vírus. Vírus ne'e. Ida-ne'e mak, i depois ita uza hydrogen peroxide. Hydrogen peroxide ne'e nia funsaun para atu kombate vírus sira ne'ebé iha masa nia laran. Wainhira ita enxe, ita la, às vezes, ita la hatene sira tanba vírus invizivel. Entaun, hydrogen peroxide ne'e atu sanitize masa ne'e. Para, sin, depois nia funsaun ba liman ne'e, i maka gliserina ho alkohol ne'e. Gliserina ho alkohol ne'e mak atu halo para ita-nia liman moisturize, alkohol hodi ó vírus. Purified water ida ita uza ne'e atu dilui de'it alkohol ne'ebé ita uza. Alkohol ne'ebé ita uza 96%, ita uza purified water ho para atu ho gliserina, hydrogen atu dilui nia atu 70%, sin. Oke. Ida-ne'e mak hand sanitizer nia laran nia funsaun ne'e ba sira-sira ne'e. Di'ak, hein lai, belum Pepe. Dala barak ita kan uza hand sanitizer ne'e bele halo ita-nia liman kulit maran. Se kuandu ita uza lai mós ne'e ita halo ita-nia liman kulit maran ka lae? Ita uza, iha ne'e mak ita tau gliserina. Gliserina ne'e moisturize para ita-nia liman keta maran. Oh, keta maran. Ne'e funsaun gliserina ne'e mak ida-ne'e. Tanba balu-balu atu uza hand sanitizer ta'uk liman kulit maran, depois mak liman kulit nakloke. Tanba ida-ne'e mak sira balu sei ta'uk lakohi atu uza. Sin. Agora ida-idak ita-boot sira bele uza, tanba ida-ne'e mós bele kuidadu nafatin ita-nia pH kulit ya. Sin. Ne'e sira ne'ebé mak hanesan liman ne'e memang maran nanis sira. Nanis kedas, sin, sira ta'uk lakohi atu uza. Liman maran nanis ne'e halo bokon tiha toba, mak halo ne'e khusus ba iha liman ne'ebé mak vírus-vírus iha ne'e. Iha modelu rua, ida-ne'e líkidu uitoan, ida fali gel uitoan. Gel ita uza tan carbomer para halo gel. Oke. Ba sira ne'ebé mak hanesan isin kulit sensitif ne'e mós bele uza hotu? Bele, bele, bele. Naran katak labele uza ba liman ne'ebé mak ho kondisaun kanek hela. Sin. Ne'e labele. Kanek labele. Sin. Oke, ne'e sasán balu sira ne'e balu importa husi liur lae? Sin, masa mak importa husi liur, gliserina, hydrogen peroxide ne'e importa husi liur. Ita iha planu para atu halo produsaun rai-laran, maibé sei step by step. Step by step. Ne'ebé kada loron imi prodús hand sanitizer hira? Ami prodús 2500 litros hand sanitizer por dia. Wow. Karik ba kemasan, ba masa 100 mililitros ne'e 25.000 loron ida nian, sin. 25.000? Sin. Ho imi 13? Mak halo produsaun ne'e loron ida. Oh, ami sira part time. Part time. Oh, part time sira. Oke. Di'ak, ita ohin ko'alia kona-ba kemasan. Agora iha ita-nia meza kemasan ki'ikoan ida. Iha kemasan iha oin hira mak ne'e? Iha tan 500 mililitros ne'e, maibé agora estok hotu, ami sei hein hela ami-nia masa mai husi liur. Iha 5 litros refill nian, ou 1 litro refill nian, 1 litro 500 nian, agora ami estok hotu. Oke, entaun bele dehan katak kemasan ki'ik liu mak ida-ne'e? Sin, iha ki'ik tan 50 mililitros nian, maibé ne'e mós estok hotu. Agora iha 100 mililitros ou 5 litros nian. Ne'e ba maluk sira hotu ne'ebé mak halo atividade iha liur, hanesan baruk lori sasán barbarak, ita-boot sira bele lori de'it tau pasta laran mós di'ak. Ohin ita halo atividade karik, ita-boot sira bele uza tiha hand sanitizer ba ita-boot sira-nia liman, atu nune'e bele kuidadu nafatin ita-nia saúde. Depois, ema barak mós husu dehan be, agora Limos ne'e halo produsaun iha ne'ebé, depois halo tiha produsaun sai tiha ne'e, no agora lori fila fali ba iha merkadoria karik ka lori ba iha ne'ebé, iha ne'ebé, ema. Limos ne'e halo produsaun iha Bidau Lecidere. Bidau Lecidere. Ami, sesta bázika nia programa ne'e, ami-nia produtu bele to'o distritu sira hotu ona. Iha ema barak iha munisípiu iha hetan ona ami-nia produtu, ami kontente, tanba ami hetan telefonema husi sira, husu tuir kona-ba Limos nian. Entaun ami kontente, iha ita-nia nasionál ne'e, ita bele dehan, munisípiu sira-ne'e tama hotu ona. Oekusi mak ami seidauk bá, ami-nia produtu seidauk tama. Só Oekusi de'it mak seidauk. Entaun agora, Oekusi de'it. Oekusi de'it. Kuaze territóriu? Oh, kuaze territóriu tomak tama ona. Wow, bele. Ba Bobonaro de'it ami haruka cinco, ami, ne'ebé ami sai ba ne'ebá, besik 50, 50.000 masas liu, besik 60.000, ba Suai mós hanesan. Ne'e akompaña ho be programa sesta bázika ne'e? Sin, akompaña programa sesta bázika. Karik situasaun ida agora ne'e, ami husu karik governu para atu bele mós halo obrigatóriu tau iha sesta bázika laran atu nune'e ita bele prevene hada'et COVID ne'e iha komunidade. Tanba barak komunidade barak la iha asesu ba produtu sira-ne'e. Karik liuhusi programa ne'e, governu bele apoiu mós sira, apoiu mós ami hotu. Loos. Ne'ebé ita-boot sira ne'ebé mak karik hetan ona Limos hand sanitizer, ne'ebé maka iha ona ita-boot sira-nia fatin, ne'ebé maka fahe husi sesta bázika nian, ne'ebé na'in mak ne'e, ohin esplika ona buat prosesu sira-ne'e halo husi produtu lokál, kuaze produtu lokál, no nia uza ne'e iha oin rua, fase ba liman hanesan ne'e, hodi hamoos ka vírus sira ka baktéria sira ne'ebé iha liman ne'e. Ne'ebé ita-boot sira tenke uza liman moos, hodi bele hapara ka prevene, prevene moras COVID-19 iha ita-nia rain. Ya, prevene di'ak liu duké ita kura. Se kuandu ita kura, entaun ita lakon mós ita nafatin atu kontinua ba ho kompañia Sales Luis, maun Steven, kona-ba hand sanitizer nian nafatin. Rádiu ouvintes no mós telespetadór sira, baibain ita iha edisaun ba iha Diresaun Nasionál Meteorolojia, no mós iha mós segmentu mós husi PNTL nian, maibé sira labele oferese informasaun ba ita hotu husi parte PNTL Diresaun Tránzitu nian, iha fallansu tékniku uitoan ne'ebé durante semana ida-ne'e no semana oin karik mós sira seidauk bele fó informasaun ba ita hotu iha programa Kafé Dadeer. Nune'e mós husi Diresaun Nasionál Meteorolojia sira, tanba bazeia ba surtu COVID-19 nian hatete katak dehan paradu hotu atividade hotu, ne'ebé sira sei paradu hela. Depois de ida-ne'e, mas sira sei kontinua fila fali programa Kafé Dadeer. Tanba ne'e ita pauza lai minutu balu, hafoin ita kontinua de'it iha programa Kafé Dadeer. Oke, rádiu ouvinte sira, ida-ne'e mak ita foin akompaña tiha publisidade balun. Tuirmai ita nafatin kontinua iha programa Kafé Dadeer ho ita-nia bainaka. Oke. Ne'ebé mak iha, maibé kalma lai. Maun Steven, ne'ebé mak ne'e maun Steven, dari isi hela foin hemu tiha bee uitoan, orsida mak esplika lanjut fali. Maibé ita kontinua fó lai, haree lai mensajen balun ne'ebé mak iha YouTube. Ne'ebé mak maluk sira ne'ebé akompaña mós. Afonso Mendonça dehan loron di'ak biin Jana no maun Pepe, furak loos programa Kafé Dadeer. Oke, dadeer di'ak mós ba ita-boot sira hotu. Akompaña nafatin. Vitorino Martins dehan bondia, Mizénio Vigo, Nelson Guterres dehan bondia Kafé Dadeer, Miza Guterres bondia Kafé Dadeer. Nelson Guterres husu dehan maun Luis, to'o loos dehan Sales Luis. Kompañia Sales Luis. Maun nia naran, naran maun Steven. Iha ona ka seidauk kompetisaun ba produtu ne'ebé maun prodús iha merkadu, kona-ba presu no kualidade no kuantidade? No Vitorino Martins mós husu tan dehan mina virjen bele hamate vírus ka lae. Hanesan ne'e, husu halai ba iha mina virjen nian. Ne'ebé belun Jana, ne'e husi YouTube nian ne'ebé mak ita-nia maluk sira ne'ebé mak husu. Iha mós Facebook nian iha ne'e Clá Trindade dehan parabéns, Steven and ekipa Kafé Dadeer. Obrigadu barak ba mana Nina. Hatene Clá Trindade ne'e, mana Nina ne'e fuan sorin husi maun Steven nian. Oh, ne'ebé akompaña hela. Dadeer di'ak ba biin iha uma ho família sira hotu. Oke. Nafatin kontinua, husi ita-nia perguntas ne'ebé mak ohin sira husu. Husi YouTube. Karik bele responde ba. Sin, kompetisaun iha merkadu agora, ita iha kompetisaun mak iha ho produtu importadu sira husi Xina ou Indonézia nian. Kona-ba presu, ita kompetisaun ho produtu Indonézia nian, Indonézia nian, ita-nia konsege baratu liu iha merkadu, liu Indonézia nian, maibé ho Xina nian, ita sei kompetisaun maka'as tanba presu Xina nian ne'ebé baratu. Sin. Ezemplu, ita-nian iha lima hand sanitizer 175, Xina nian 1 dólar quarter. Entaun, diferensa la 20, 50 cêntimos. Cêntimos. Oh, oke. Sin, ne'e halo kompetisaun merkadu, atu kompete ne'e susar loos ho hasoru Xina nian. Maibé ita nafatin kompetisaun, ita nafatin husu para maluk timoroan sira atu sosa produtu lokál atu apoia ami-nia produtu, tanba bainhira maluk sira sosa ami-nia produtu, benefísiu sei la'ós mai ami de'it, sei ba mós ami-nia traballadór, ba mós to'o indiretamente ba to'o iha traballadór sira seluk hanesan iha áreas rurais ne'ebé sira ko'a ba to'o mutin nian ou tomate, derok. I ida-ne'e ita bele dehan benefísiu, bainhira sosa produtu lokál, benefísiu ne'e iha rai-laran duni. Maibé bainhira ita-boot sira sosa produtu importadu, ita-nia benefísiu la iha ne'e, la iha ne'e, osan ba atu rai-liur. Maski distribuidór importadór ba produtu ne'e mak iha lukru, maibé nafatin nia la ba ema barak nian. Entaun ami husu para maluk sira atu uza ami-nia hand sanitizer ou utiliza ami-nia hand sanitizer, em vez de uza produtu importadu, ne'e para ita bele apoia malu iha ida-ne'e, sin. Entaun bele dehan katak agora daudaun kompetisaun iha merkadu ba ita fa'an sasán ne'e ho xineza sira tanba sira-nia folin sei menus uitoan. Menus uitoan, sin. Hatene to'o xineza ne'e. Maibé ita produtu lokál ne'e ita tenke apoiu malu ne'e. Katak mak dehan buy one get one, ida-ne'e mós araska uitoan iha ne'ebá. Loos, kira. Maibé nafatin liu mós, iha nafatin iha be ita-nia oin tanba liu mós ne'e, hatene nia dehan liman moos. Liman moos. Ita fase para halo ita-nia liman moos ne'e, ita labele husik liu liu moos, loos ka lae? Iya, sai kuandu ita sosa karik bele dehan katak ita ajuda ona ita-nia maluk timoroan, no mós ita mós fó ona rendimentu ne'ebé ke di'ak atu nune'e bele buka tan staff balu ne'ebé aumenta, ita mós ajuda ona ita-nia kolega sira ne'ebé mak buka servisu. Di'ak, ita kontinua nafatin iha produtu liu moos nian. Agora kan maun ohin dehan husi ne'e satu kuarter. 175, sin. Xineza sira satu kuarter. Entaun bele hatete folin ida ne'ebé mak ida husi folin ki'ik to'o folin aas liu? Ida-ne'e, ami iha ki'ikoan ne'e, iha ki'ikoan ida tan ne'e 50 mililitros ne'e fa'an 1 dolar, maibé ida-ne'e lae ona. Ida 100 mililitros ne'e mak 175, iha 500 mililitros ne'e ami fa'an 6,50, ho 1 litro ami fa'an 12 dólar, iha 5 litros ne'e ami fa'an 40, 45, sin. Oke, kan folin ne'ebé mak ekonomia tebetebes ita mós bele bá sosa. Pepe haree sosa nia iha tiha ona ka seidauk? Pepe nia ha'u sente horisehik iha. Amin, iha, nia hand sanitizer liu mós iha uma mós iha, iha office mós iha. Mós iha, iha kohe mós iha, iha bagasi motór ne'e mós iha hotu kedas. Tenke Obrigadu iha fatin hotu-hotu. Iha fatin hotu-hotu. Entaun, maun, mais ou menus be oras ne'e daudaun imi prodús kala tinan kotuk, imi prodús kuaze barak, no agora barak liután, ne'ebé agora imi-nia hanoin ne'e atu prodús haruka tanba ne'ebé tan? Agora ita hatene katak situasaun COVID-19 Ami-nia hanoin atu esporta ba rai-liur, sin. Maibé difikuldades ne'e mak iha burokrasia trata ba lisensa sira-ne'e, no mós falta ekipamentu sira atu halo teste laboratóriu nian, ne'e susar mai ami uitoan ida-ne'e, depois susar loos ami atu esporta ba rai-liur, i dala ruma prosesu balu mós ita seidauk iha lei ou ne'ebé para atu regula nia, ida-ne'e mak halo ami susar loos atu dezenvolve ami-nia indústria ne'e. Sin. Maibé ita-boot sira, aleinde ita-boot sira halo ida-ne'e ho sesta bázika, maibé imi halo mós hanesan apoiu, hanesan solidariedade ne'e iha ka lae? Sin, ami halo apoiu, ami apoiu ba organizasaun sira, ba igreja sira, ba PNTL, ba Sentru Integradu Jestaun Krize, ami apoiu ba fatin barak, ba eskola sira balu, ba padre sira, ne'ebé sira às vezes sira sim, sira la iha, sira telefone mai ami, ami prontu apoiu sira, sin, ida-ne'e ami-nia solidariedade, ami hanesan joven, ami fó apoiu, no mós husu ba maluk sira, ita agora iha situasaun hanesan ne'e, ita husu para atu uniaun, i ita atu bele hasoru inimigu invizivel ne'e, entaun ida-ne'e ami fó apoiu solidariedade ba. Oke, ko'alia kona-ba apoiu solidariedade ninian ne'e, belun Jana, iha mós mensajen ida husi irmaun ka señór King Mosila. Maun King Mosila dehan hela obrigadu ba señór Steven Limos, horisehik apoiu ona hand sanitizer 200 fahe iha Sentru Saúde Comoro, Hospital Nasionál Guido Valadares. Sin. Sin, ami halo apoiu barak, sin, obrigadu maun King mensiona ona ida-ne'e. Normalmente ami halo ami-nia apoiu solidariedade, ami la informa ba públiku tanba, sin. Às vezes dala ruma ami tau, ami halo dokumentasaun para atu fanun fali maluk sira seluk, emprezáriu sira seluk, para atu situasaun de agora ne'e, ita atu ajuda malu. Sin. Loos. Maibé ami-nia intensaun la'ós ida-ne'e, ami-nia intensaun atu ajuda. Hanesan ita-nia relijiaun, ita-nia doutrina, ita-nia edukasaun uma hatete dehan liman loos fó, liman karik la presiza hatene. Sin. Maibé dala ruma ita presiza, ami halo dokumentasaun atu bele fó hanoin fali maluk sira seluk atu apoia malu. I ami apoia ba maun King, ba Movimentu Tasi Moos hodi halo hand sanitizer ba sira atu sira atu dezinfeta sentru saúde sira no ospitál, sin, ne'e. Loos kedan, tanba iha be virus coronavirus ne'e kan, ninia ida ne'ebé mak atu halo be, halo, ita atu uza para prevene ne'e mak uza masker, fase liman, ho distansiamentu. Ne'ebé fase lima ita tenke uza lima mós, no uza máskara, uza mós ba ita-nia maluk timoroan sira ne'ebé estilista sira ne'ebé agora hala'o hela produsaun be suku-suku sira. Ami servisu hamutuk hotu ho sira, ho parte organizasaun feto sira balu, komunidade, ho LGTBI nian balu, ba halo produsaun máskara. Tanba ami iha mós pakote pré-COVID, pakote prevensaun COVID nian, kit prevensaun COVID nian. Ne'e mai ho hand sanitizer rua, máskara rua, ho bornal ida, para halo prátis ba bele lori. Oh, sin. Entaun mós bele dehan katak ita-boot sira-nia kompañia mós halo parseiru ho parte sira. Sin, parseiru para ami mós apoiu hanesan ba estudante sira, sai pakote ba estudante sira, no mós bele ba frontliner sira, frontliner sira ami tau mós termómetru, termómetru laran ho desinfetant wipes. Para termómetru sira bele teste sira-nia suhu badan. Tanba sintomas ne'ebé importante liu iha COVID nian ne'e mak temperatura isin nian. Entaun ami tau ida-ne'e laran, atu nune'e sira halo teste sira-nia. No mós desinfetant wipes para hamoos meza, hand sanitizer ho máskara. Sin, reusable máskara. Bele dehan satu paket. Satu paket. Seandainya ita hetan ida-ne'e. Loos, ne'e parabéns. Nafatin kontinua halo produsaun hand sanitizer Limos barak liután, tanba ita hatene katak agora daudaun iha Timor, ema hotu agora atividade paradu, tanba ita iha hela estadu emerjénsia, hodi bele hakmatek iha uma ba moras COVID-19 ninian. Ne'ebé maluk sira nafatin fó hanoin ba ita-boot sira katak ita-boot sira tenke hetan ida-ne'e. Limos, hand sanitizer Limos, Limos, alias Liman Mos. Karik ita bele hatene maun sira-nia dezafiu durante ne'e? Dezafius mak iha saida, iha burokrasia, ita-nia sistema nian atu trata dokumentus, lisensa sira-ne'e. Sin, tanba ami ekipa ki'ikoan, joven, depois tenke halo produsaun, tenke halo stiker, tenke halai fali mai dokumentus. Tan ne'e halo burokrasia ne'e halo ami dezafiu tomak ami. Maibé nafatin ami koordena atu nune'e bele bá, ami hatene iha problema, maibé ita-nia kondisaun mak ida-ne'e, ita labele dehan fali, dehan ita atu ultrapasa fali kondisaun ida-ne'e. Sin, ne'e dezafius ne'e iha, mas normál, ami espera sei bele hadi'a tan, atu bele dezenvolve. Tanba agora ami hanoin hela atu esporta ba rai-liur, maibé ami seidauk hetan sertifikadu laboratóriu ne'e husi nasionál ne'e. Ida-ne'e se atu esporta ba liur tenke iha laboratóriu. Se, ne'e ami hein hela apoiu balu husi governu atu ami sampel bele haruka ba rai-liur, atu nune'e ami bele hanesan forte liután, sin. Hanesan planu hela, eh? Planu hela. Sin. E para depois ohin, hanesan ohin pergunta kona-ba mina-nuu nian ne'e, no virjen nian ne'e, sin, mina-nuu nian ne'e, ha'u seidauk iha koñesimentu kle'an liu kona-ba ida-ne'e, maibé mina-nuu ne'e bele uza mós ba moisturize, hanesan ba, em vez de uza gliserina, uza mina-nuu. Sin, ida-ne'e mós ami sei estuda laran hela. Iha mós estudu balu ne'ebé iha fó sai ona iha internet, Google, YouTube, mina-nuu bele mós kombate COVID, maibé ha'u seidauk hatene nia oinsá. Iha informasaun ida rua, maibé ha'u seidauk iha estudu kle'an ba ida-ne'e. Jadi agora Sin, iha estudu hela, eh? Sin. Oke, di'ak, furak tebes. Tanba ita-nia tempu mós to'o hela ona. Dezafiu, no mós planu ba oin mós iha tiha ona. Iha tiha hotu ona. Ne'ebé karik agora iha kapitál Dili, dehan atividade hotu paradu, karik ita-boot sira-nia be. Sin, ida-ne'e mak sai hela kontinua prodús? Sin, ida-ne'e mak sai hela dezafiu mai ami tanba ho lockdown ne'e ami tenke diminui traballadór ba na'in-sia. Entaun agora ami permanente na'in-sia ne'e mak sira ba, produsaun sei sai lentu hela, sai lentu hela. Sin, maibé nafatin ami tenta servisu loroloron. Ami tenta servisu nafatin. Oke. Atu nune'e bele prodús nafatin Limos ba ita hotu. Sin. Entaun maun, prontu, oras mós to'o ona, ne'ebé maun karik ikus liu maun bele fó hela mensajen ida, liuliu oinsá ba maluk sira hotu bele hetan Limos, Limos ne'e di'ak ba ida-ne'e ida-ne'ebá, iha situasaun ida COVID nian ne'e, ne'e ida. Segundu, hanesan joven foin-sa'e sira ne'ebé maka iha ideia hanoin kriativu loos, matenek loos ne'e, bele fó mós motivasaun ba joven sira. Ha'u hanoin, para agora daudaun situasaun lockdown ne'e, atu ita hotu hakmatek iha uma, di'ak liu para atu prevene hada'et COVID. Bainhira ita hakmatek iha uma, ita la presiza uza Limos. Limos bainhira ita la'o sai para atu, bainhira ita sosa sasán, troka uza nia, maibé bainhira ita hakmatek iha uma, ita la presiza uza. Ida-ne'e hanesan ami-nia situasaun lockdown agora, husu para hotu hakmatek iha uma, atu nune'e ita bele kombate vírus invizivel ida-ne'e ne'e hamutuk, atu nune'e ita bele manán funu ne'e. Maibé bainhira ita sei la'o bá mai nafatin, ita bele hada'et tutan moras ne'e. Ida-ne'e mak mensajen ba joven sira, hakmatek iha uma, depois hakmatek iha uma, la'ós dehan ita tuur la halo buat ida, ita boring. Ezemplu ki'ikoan de'it mak Limos, Limos mosu husi lockdown, husi hakmatek uma, entaun hamosu kriatividade uma, hodi halo liman sira-ne'e. Ne'e, ami mensajen ba joven sira, aproveita lockdown atu hatudu ita-nia kriatividade. Tanba dala barak iha buat balu ita-nia sorin, maibé ita la repara. Iha lockdown ita tenta atu kestiona sasán sira ita-nia sorin, saida mak ita bele halo, kestiona ita-nia an. Se, ne'e mak mensajen ba joven sira, iha lockdown ne'e atu hatudu ita-nia kriatividade, para la'o sai, para tuur iha estrada, tenta halo buat ruma di'ak ba ita-nia an, no mós ba nasaun, liuhusi ita-nia kriatividade. Oke, mensajen obrigadu furak, mas temos motivasaun ba joven sira hotu. Aproveita lockdown ne'e, iha uma ne'e, bele aproveita buat ruma ne'ebé mak imi bele halo kriativu ruma iha uma ba, para depois ida-ne'e bele hetan buat di'ak ruma husi be lockdown ne'e rasik. Iya. Labele mak tuur halo fali buat seluk ida ne'ebé mak doko rai fila fali iha média sosiál, doko rai fila fatin sira-ne'e para halo ema hotu fuan ta'uk, ta'uk, pániku. Pániku. Entaun, ida mós ba estudante sira hotu ne'ebé mak oras daudaun iha de'it uma ne'e, iya, aproveita média sosiál hodi bele aprende buat ruma. Ya, entaun, tanba ne'e, tempu mós to'o ona, ha'u Jana Rodrigues. Ha'u Pepe Rego, hamutuk ho Limos, Lima mós. Ita hato'o bom fim de semana ba ita-boot sira hotu. Adeus.